Gidelim o zaman. Gel gel. يا مالا حسين ودي هاي. يا الله بلا بدولة هل بنشت. لا باري واحد يا. انت باش تورك شيء. مش نودري اوي خمسة على خديشة. سعيد. تمام. سعيد فوترافا بكشنا مطعم. بيجي يا بابا مالك عزيز. ولا ولا. ولا كتات ابو ماركا. خذ كتب فيديو ده. تلقى خلف بلاش بالنيت هذا نبي قبكة. الراجل بطرد ياخذ طرد باص هذا. تشافي كذا كي دينا. فهمنا تي حالي ما تبيني والله حياة مرة نماي. أمنا أنزانا أمش خرا بكشين نمش سوير بكشين نمش طيلكار بكشين نمش شلو بكن ملي ما قلت لهم هاو كارم ونشارك كيش مرة بكن مالا وآبا والناس مقوة كبرم هيتنا آبا طيلكي ما اشتهنا مرنا سوالي ما آم ونوا كبري هرتش تخيني ده حياة مرة نماي ما ميت هو عدتا شون ما ميت خيني شون ما ميت شون متناش حياة مرة نينا أم خوازن كون شارك كما بكن هخت زاروكي ما مرة كبنا آبنا. Oha! تكوتا تبي؟ أبي كبير. أبغى أبي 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 يا كبير. ولا كبير ولا أبي. حياة مرة نعمل تكون مزاني بنا مزاني بنا مزاني. أنا بدأ أنا بدأ بدأ أم الصباحي بم أم أميري حفتيك هذيك شيء. ما عملت كده. أو هزخي مركزاوي ناكي تفل عطا عسكرية جي ويا باغلية بلدية جي حمو إيرو شش روجا حفت روجا قطبوا وتفلو شش شيست وشش قندي ناكي وحتى دبل دي ناكي جي السرن وفاطوري ناكي جيلاني بريانها جارنا هاتن خنا ناخوين حيالي فاتورات نفيس وتشينت بحلقة ديني ويا وتكجي دعو نكر بونجي جارنا هاتن جارنا هاتن ve roja هناك toplantı çê muhtar û tadaş tev de levgehan hev li Hezexê gotine va faturê me kevin kompîlasî bikin û ji îro pê de em ê pirê cêlana xwe avê razênin. Tadaşê gotiye na û vê hûn tev li faîzê razênin. Mesela yê gundê me yê Filfêlê beriya niha bi du sala fatura hatibû digot 340 milyar e. Yê 340 milyar em li vê quraqlixa hinekî li vedê hinekî em çi bikin tu kesî nayê vê 340 milyarê razênê. Û berê niha ji du sala jî heta niha eceba ew 340 milyon belkî zêdetir jî bûye belkî gihaye 400 jî em nizanin. Û îro şeş heft roja ava me nîne û weke zemanê berê beriya niha bi 20 sala em dirabin avê bi milet kişînin em ketina 2017 de û hê jî em avê bi milet kişînin bi kere dikişînin. Gelekî eybeke mezin e. Belê ev sorna me ya avê heye. Beriya nihekê faturê ceyranê dihatin 300 400 milyar dihat. Mesela gundiya qeweta we nagihê de razênin. Ava me weke heftîgeke ye qut kirine. Va Remezana Şerîf jî nêzîk dibe. Yanî em dixwazin ku yetkilî çözümekê bidine vî îşî. Û gundê me ev oyê me mesela fûl yanî yê ev e tê 624 oy ji vê derê derketin. Dewlet nizanim wilo hîç guhê xwe nade va sorna. Yani em dixwazin ku yetkilî çözümekê bidine vê sorna avê özellikle. Heftîkeke ava me nîne, depoyê me vala ne. Meseleyê camêna jî îmkanê we hene çin ji xwe re tênin ya min mesela ew îmkana min jî nîne. Ez zilamekî %82 engellî me. Yani gerek dewlet nehêle ku em va sornê halo yaşamış bikin. Çarîka me yetkilî ev em dixwazin mesela bir an önce yetkilî werin lev bigihin hevduya da toplantıya bikin ser vê avê yani nehsênin biştalin çözümekê ji avê re bibînin. Ay wallah birê em ava me nîne ev heftîka av ser me qut kirine û em nizam ji çi re bikişên nem ji xwe re bên nem ji teyrikê xwe re bên ne em çi bikin hat bîne hewxte zarok ne me pey me bikevne bîr nada û heyat ji me re nemaye û em dixwazin ku ava me çêkin me em hîviyê ji we dikin ku hûn ava me çêkin va Remezan hat halê me yê bê çi îda. Vî zemanî hêt bîra de em avê dikişênin em dîsa eynî bûne weke berê ku zemanê berê em hot çû çala û bîra wilo li me hatiye. Weke na wala weke sih salî ne weke 20 ev 20 sala jî xweş weke sih 40 salî em berî niha em vegerehene em dêwla û kera û bi seplatê ne avê. Em ji bo vê em dixwazin ku ava me çêkin. Ya bo vê vê va Remezana Şerîf hat û em xwe sewalîn, em xwe pezîn, em xwe dexlîn, em xwe ziraetîn. Wallah niha qet hê halo vê avê we halo li me li ber me qut kiriya, halo lev nake em misilmanîn. Halo lev nake, ho vê çikê nayîne serê hev. Belkî feqîrê me hene ji wan nayê pere bidîn, feqîr hene, mişhet hene yê ku ji wan neyê va pere bidê ev qa pere kirine stû vî gundî de ne em jî feqîrî ne em jî mişhetîn. Em jî heta dibîne avê milê xwe dikişîne weke zemanê berê ava ava me qut kirine halo ev ecêb serê me de haniye vê vê havîna henê rojiya Remezanê ha ji xwe ve misilmanî vê çike henê hon halo nayîne serê hevdû. Ser xatirê çar qurûşa. Halo li me kirina, halo em ji vê avê çî kirina, heta dibînê me bi kerat kişên me ne heta bi çavê xwe dibînê. Vê ji me em çi bikin? Wala heme divê ku avka me çêkin, heme vê avê ji me re çêkin bes e. Heme ava me çêkin. Hîvî em hîvî ji we dikin ku hûn vê avê ji me re çêkin. Zora Remezan hat û.